Depuis longtemps, j'ai œuvré en ne pensant qu'à mon espèce, et je t'ai manqué de respect en piétinant tes espaces. Aujourd'hui, mère, j'en suis navré si tu te retrouves à l'hospice, le visage balafré, le corps criblé de cicatrices. Moi, petit bipède minable au sommet du règne animal, j'ai du mal à me sentir coupable. Moi, qui petit à petit ai emmagasiné de la graisse abdominale, j'ai cautionné tant d'actes abominables. Dans le grand livre de la vie, il est écrit que Dieu m'a fait à son image, mais je ne semble être qu'une rature. Et au bas de chaque page sombre de l'histoire, j'appose ma signature. Mes actions sont pleines de gribouillis, je suis trop immature. Alors, mère nature, oui, je plaide coupable. Pour ta peau que j'ai calcinée, je mérite d'être incarcéré. Moi, homo sapiens sapiens, je ne pense qu'à me remplir la pensée, je ne pense même pas à penser tes plaies. Te tendre la main n'est pas dans mes réflexes. Acquérir des biens, ça pour moi c'est du concret. Rouler en Lexus, vivre dans le luxe, porter des Rolex, habiter le Sussex, le poster sur Twitter, ouais ça c'est le succès. Et dans ma frénésie, je te noie sous ma paperasse. Pour devenir plus riche, tes forêts, je les défriche. Et je lâche mes toxiques dans tes nappes phréatiques. Il y a trop de plastique, trop de produits chimiques, il y a trop de mercure, trop d'arsenic, trop d'uranium, trop d'aluminium, trop de plutonium. Ton sol, en manque de racines, s'éboule. Tes surfaces tremblent, les châteaux de sable sur tes plages s'écroulent. Tes marées s'assèchent. Cette époque est plus que trouble. Je t'ai tronçonné à la cime, et tes troncs s'effritent. Branches et feuilles crament, mais je reste impassible, je n'entends pas tes cris. Mère, je l'avoue, j'ai l'art de vite sécher mes larmes et de vite oublier mes crimes. Aujourd'hui, je suis debout sur ce bord de mer, et j'aimerais que tu me bordes à nouveau, mère, car à travers ton eau écarlate, j'y vois les reflets d'un homme froid et amer. Mère, mais où est donc passé le cœur d'enfant que j'étais? Pourquoi suis-je devenu si dur? Moi qui autrefois étais si gai, empli de curiosité, le regard émerveillé par la magie de ta nature, mère, pas la peine d'en rajouter. Je ne m'étonne plus de ces sombres reflets aux abords de la jetée, que ce soit au sud ou dans les mers du nord. Je ne m'étonne plus de ces poissons morts intoxiqués par mes pétroliers, mère. Car ce poison qui vaut de l'or est source de tant de convoitises, de tant de conflits, de guerres, d'instabilité et de crises. Mes moteurs ont toujours besoin d'essence et j'ai toujours besoin d'accélérer la cadence. Il faut bien que mes voitures roulent et que le monde avance. Alors pardonne-moi de toutes mes offenses, mère. Je comprends. Je comprends que tu aies des palpitations. Les fumées de mes feux ont l'art de te suffoquer. Moi, le demeuré, j'ai incendié ta demeure. Au fond de moi, je me leurre. Je me dis que tes arbres et tes fleurs finiront tous par repousser, alors qu'en fait, tu te meurs. Tu te meurs à petit feu, mère nature. Je suis indigne d'être l'une de tes créatures. Égocentrique et immature, je suis un redoutable prédateur. Il m'arrive même de me plaire à te réduire à un pot de fleurs. Et pendant que je m'engraisse comme un poulet de chair, ces gaz t'oppressent avec effet de serre et mes incendies font que tu fondes. Tu es cette cierge, cette vierge violée, et que je n'ai su étreindre. Conséquence de mon incompétence à contrer la décadence de mon inconscience. Compétence de mon incompétence à contrer la décadence de mon inconscience. Conséquence de mon incompétence à contrer la décadence de mon inconscience.
Le savais-tu qu'on ne faisait qu'un avec la nature, que nous nous faisions du mal à vouloir détruire ce qui nous entoure, que notre environnement est à l'image de l'héritage que l'on voudrait laisser à la future génération, qu'il est un facteur de développement durable pour un avenir meilleur pour nous et pour nos enfants. C'est la saison des pluies, mais ça fait des mois qu'il n'a pas plu. Plus d'eau dans nos puits, il ne reste que de la boue. Nos rivières se sont asséchées et n'irriguent plus nos rizières. Nos sols sont devenus stériles et ont laissé place à des déserts. Nos vaches sont devenues maigres et ne donnent plus de lait. Nos zébus sont fatigués, plus d'herbe dans nos prés. Alors qu'il y a de moins en moins de rendement chaque année, des parents ont dû se faire une raison. Au détriment de la survie de leur famille, ils vont devoir sacrifier l'éducation de leurs enfants. Car plus de récolte, pas de nourriture, pas de travail, pas d'argent. Alors il va falloir s'adapter au gré des saisons. Et pourtant, l'avenir de notre pays dépend de ses enfants. Sachant que 80% de notre population sont encore des éleveurs et des agriculteurs et que principalement notre nourriture provient de la terre. Ici, on parle de réchauffement climatique, de changement thermique, de troubles sismiques et de dégâts cycloniques. Si dans d'autres régions, alors que la sécheresse perdure, ailleurs, des familles n'ont plus de toit et n'ont plus de murs, alors qu'il a plu pendant des jours et des jours durant, des villages ont été emportés par la pluie et par le vent. Des mères ont vu mourir sur leurs yeux leurs enfants sous les décombres de leur propre maison. Certains ont dû partir pour pouvoir survivre. D'autres sont restés à défaut de ne pas pouvoir s'enfuir. À cause de qui ? À cause de moi, à cause de toi, à cause de nous, de ces déchets que l'on jette partout, de ces animaux que l'on tue, de la forêt que l'on brûle. Le savais-tu ? Aujourd'hui, nous ne respirons plus que la fumée de nos feux de brousse, de nos gaz d'échappement, de nos déchets industriels. Notre peau brûle sous un soleil de plomb alors que nous ne voyons même plus le ciel. Et pourtant, nos hivers sont devenus aussi froids que nos cœurs de pierre à cause de cette misère qui a rendu nos cœurs aussi amers. On vit avec des maladies, des épidémies et même des pandémies comme la peste, le choléra, le cancer et même le Covid-19. Dans le sud, nos enfants sont victimes du kéré et meurent de la famine et de la sécheresse. Aujourd'hui, il n'y a plus de paix. Partout, nous sommes en danger. Alors, maintenant, donnons-nous la main. Pas besoin de grands moyens, juste des petits gestes au quotidien pour bâtir un meilleur demain. Pour nous, pour nos enfants et pour l'avenir de notre nation. Plantons, reboisons et surtout, respectons la nature et l'environnement. Merci, c'était Kaïla. Eh bien, sur ces paroles, nous vous souhaitons bon appétit. Retour dans 1 heure. Il est 12h20. À 13h20, nous allons reprendre ici et nous allons fermer cette salle. Alors, nous vous invitons à amener vos affaires avec vous. Merci pour votre contribution précieuse et à tout à l'heure.